Video etika batuk yang baik dan benar. Kita sopan, orang lain aman. Pertama, tutup mulut atau hidung menggunakan siku dan tisu. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah. Yang ketiga, cuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer. Yang keempat, menggunakan masker. Terima kasih teman-teman untuk kebijaksanaannya. Salam dari Klinik Pratama Unmuha.